الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله. Тахана Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шина дашца аьлла долуш долу 40 хьадисах 17-гӀа хьадис ду вай доьшуш дерг. ХӀара хьадис: عن عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها قالت. Ийман диллинчу нехан нана хилла йолу Ӏайшас дийцина хьадис ду хӀара, Пайхамаран хӀусамнана ю иза, Ӏалайхиссалату вассалам. Абу Бакр йоӀ ю иза. АллахӀ реза хуьлийла Ӏайшатна, цуьнан дена Абу Бакрна. قالت, цо аьлла: قال النبي صلى الله عليه وسلم في جهاد النساء. Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, зударийн джихӀад хьокъехь, зударийн гӀазот хьокъехь элира: جهادكن الحج. Шу джихӀад, шу гӀазот, иза хьаьж дар ду аьлла. Имам аль-Бухарис дийцина хьадис ду хӀара, рахьимахуллахӀ, шен Сахьихь олуш долчу жайни чохь. الحج يشبه الجهاد. Хьаьж дар иза гӀазот дарх тера ду. ففيه بذل جهد. Оцу хьаьж дарехь хало а ю, къинхьегам бу. ويلحقه مشقة, тӀаккха цунах хӀоттаелла хало ю. وزحام, дуккха адам долуш гӀоьртина, оцу адаманца гӀоьртина хьо вала везаш денош ду и хьаьж деш долу денош. وسفر, иза некъа валар ду, генна дӀавахар ду иза, цу махкара боцчарна хьала-ваха. وتنقل, цхьана меттера кхечу махка, цхьана махкара кхечу махка дӀавахар. إلا أنه لا قتال فيه, делахь а, шена чохь тӀом болуш долу гӀазот дац иза. فصار الحج أفضل للنساء. ТӀаккха зударшна гӀоле долуш долу Ӏамал, царна дика йолуш йолу, еза йолуш йолу Ӏамал хилла дӀахӀоьттина иза гӀазотах тера. ХӀокху хьадисехь Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шу гӀазот иза хьаьж ду аьлла. Хьаьжже воьдуш верг мила велахь, зударий белахь, боьрша нах белахь, царна хаа дезаш дерг хӀун ду хьаьжже, Ӏумрате кест-кеста. ХӀинца тӀаьхьарлерчу хенаш заманахь нехан цига дуккха баха аьтто а баьлла АллахӀ къинхетамца, табарака ва таӀала. Цундела Ӏумрате воьдуш хилийла, хьаьжже воьдуш хилийла, стаг хилийла, зуда хилийла, башхалла яц. Цунна хаа дезаш дерг, цо шегахь гулдан дезаш дерг алсам собар. Къаьсттина хьаьж долчу хенахь Ӏаламат чӀогӀа дукха адам хуьлуш хан ю иза. Дерриге и адам, уьш цхьана цхьаъ хьан гӀуллакхе хьовса баьхкина а бац, я хьо цхьана хӀуманна тӀехь хьалхавалийта, шайла хьалхавалийта баьхкина а бац. ХӀора а шен хьаьж дан веана ву. ТӀаккха эцу меттигехь массо а дуьнен чуьра, массо а меттигара бусалба нах бу эциге хьабаьхкина. Царна юкъахь цхьа гӀиллакхехь берш карабу хьуна, иштта боцурш карабу хьуна дуккха а. Амма дуьйна хӀора бусалба стага шен гӀиллакхца хила веза, бусалба динехь долуш долчу гӀиллакхца хила веза, ша миччанхьа а велахь. Бусалба нахаца къаьсттина чӀогӀа хьовха, бусалба нахаца хилла а ца Ӏаш, керста нахаца а. ТӀаккха Дала хьаьж дар а, Ӏумрат дар а Къуръан чохь дуьйцучу меттигехь: «وأتموا الحج والعمرة لله», аьлла. Аша кхочушде хьаьж а, Ӏумрат а АллахӀ дуьхьа. Кхочушде аша аьлла. Ӏеламнаха оцу аят тафсирехь, кхочушде аьлла, и де аьлла ца Ӏаш, кхочушде аьлла, алар бахьана, цуьнца дуккха хӀоттаелла халонаш йолу дера. Эцу меттигехь собаре хиларца, хазачу гӀиллакхца хиларца, дуьйна, бусалба нахаца кӀеда хиларца, дуьйна, хьайн хьаьж, хьайн Ӏумрат лардарца, дуьйна, тӀаккха цуьнан арканаш, цуьнан ваджибаташ, цуьнан суннаташ, дуьйна, цигахь дича дика долуш долу хӀума, дерриге и хӀуманаш кхочушде, дуьйна, аьлла. Хьаьж дуьйцучу меттигехь, Ӏумрат дуьйцучу меттигехь, и кхочушде аьлла, аьлла Дала Ӏазза ва Джалла. Цундела, дуьйна, бусалба стагана, зудчунна хаа деза, дуьйна, шен хьаьжже воьдуш, я Ӏумрате воьдуш велахь, я йоьдуш елахь, дуьйна, дуккха шегахь собаре гулдар, цига дӀаяхале, дӀавахале. Цигахь, дуьйна, собарца чекхвалар. Бусалба нахана, дуьйна, цатемаш ца бар. Цара хьуна и хьабахь а, дуьйна, дуьхьал иштта уьш хьаболчу, цара хьалелош долчу гӀиллакхца, дуьйна, ца хилар дуьхьал. И хазачу гӀиллакхах дацахь. Бусалба нехан хазачу гӀиллакхца хиларца. И хӀума хаа деза. Эцу меттигехь чӀогӀа оьшуш хӀума ду иза. Эцу меттигехь дуккха а адамана, дуьйна, гуча а долу шен долуш долу собар шегахь и мел ду, шегахь я ду иза, я дац, дуьйна. Собар, дуьйна, уггаре яккхийчу Ӏамалшах Ӏамал ю иза, дуьйна, хаза нехан санна, хаза хаза гӀиллакх ду иза, бусалба дерг ду. Цундела дона, хьаьжжа воьдуш верг, Ӏумрате воьдуш верг дона, стаг велахь, зуда елахь, башха лаьцна дона, цига воьдучо дона, шегахь шорта собар дахьа деза, собарца чекхвала а веза. Цундела аьлла бах Ӏеламнаха оцу аят тафсирехь: «Ва атимму», аш кхочушде аьлла. Кхочушдар дона, собарца, гӀиллакхца. Цуьнан важибаш кхочушдарца, цуьнан арканаш кхочушдарца, цуьнан сунанаш кхочушдарца дона. Иштта бусалба нахана кӀеда хиларца дона, мерза хиларца бусалба нахаца. Цундела яккхийчу Ӏамалшех Ӏамал ю иза, цундела аьлла пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шу гӀазот, иза хьаьж ду аьлла. И бара вай таханлерчу къамелан чулацам. Ва салли Аллахумма ва саллим ва барик Ӏала набийина Мухьаммад ва Ӏала алихи ва асхьабихи аджмаӀин. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ.